Terima kasih ngagai Mister MC kitai au. Beri tempap jari ngagai MC kitai au. Lalu pia mega tabi basa ngagai Encik Robert Anak Beragan ti ke nyadi pengerusi pengelola pengerami gempuru makai segulai sejalai kitai ke malam tu. Lalu pia mega iya ke nyadi setiausaha JKK rumah kitai. Tabi basa mega ngagai mandal aku iya nya Mister Johnson Tinyim. Lalu pia mega dipebasa mega ngagai Puan Evelyn Anak Samat, Ketuai Biro Wanita kitai enggau biro-biro sida ke. Tu betukus lumus au kemari enggau sehari tu nyediaka pemakai kitai baka ke lemai tu. Special tabi basa aku ngagai Kaunselor Sebastian Janting anak Takin au siku ketuai kitai ukai semina ba rumah kitai ditu ba P217 ba P tu P N 71 Bekenu. Lalu pia meh ketuai parti kitai PDP Bekenu. Terima kasih mega ngagai Encik Francis Kadum au lalu ke meri nasihat ngadu ke program kitai baka ke sehari tu begulai enggau kami lalu enti ingat kitai mega orang ke jaga sound system kitai ti kena kitai jaku kitai enggau mutu lalu agi manah nyentuk ke sehari tu. And sound system kitai semina ke tujuh taun udah umur. Uji tempat jari ngagai team sida ke nyadi ketuai ke tadi au sida ngumbai tuai-tuai bilik bala ke indu laki nembiak semua dipebasa aku makai. Ketiga-tiga iku ke udah bejaku ari aku nya tadi. Lengkap amat jaku penerang, pesan, lalau kelu bagi tadi ari Kunselar Sebastian Janting. Ketiga-tiga iku ke udah bejaku ari aku nya tadi lengkap amat jaku penerang, pesan, lalau kelu bagi tadi ari Kunselar Sebastian Janting. Chukup terang amat hari nya ke ke lemai tu aku ngayu panjai bala kitai laban ati aku chukup gaga semina ke tujuh taun aku nyadi tuan rumah ke meri tauliah ke kitai aku sijil setaun. Hari nya meh ke ke lemai tu aku enggai jaku panjai ngagai bala kitai laban ati aku chukup gaga amat. Semina ke tujuh taun aku nyadi tuai rumah iya ke beri tauliah perintah iya ke besijil setaun beda bisi sijil udah nya aku bisi sijil. Tu meh paling gaga ati aku meda ati serumah ba program pengerami begempuru makai segulai sejalai sambutan meriah amat ari bala kitai ari tuai-tuai bilik ari nembiak indu laki mega. Uji tempap ke jari ngagai bala kitai. Semina siti aja aku ka ngelalau kitai serumah. Lalu aku mega enda leju-leju madahka kita, kitai mesti nyekul anak kitai senendak nya tadi ngagai diploma udah nya ngagai degree. Nya pesan aku. Laban kami tuai rumah nya tadi nih diatu nyau bepekit ke sapa ke pandai ba rumah siti-siti. Nadai kami ngukur ke pemaju rumah nuan. Pemisi siku-siku pengaya siku-siku ari segi duit tang ari segi pembelajaran. Aku ngingatka kita au taun 2023 au keputusan kita nya tadi enti anak kita SPM iya chukup manah au diberi insentif mega sagu ati masuk ngagai Diploma beri kitai segu ati mega. Degree pun bisi segu ati. Kelimpah ari tulung kitai rumah panjai ari JKK, ari YB mega bisi nulung kitai. Au, ari nya nya tadi aku enggai enda madah ke bala kita laban aku enda nemu pemutus kita. Enti asai anak kita ngagai ngambi diploma ngagai pom enam, ngagai degree asuh aku kita bai kita surat tawaran nya au baka selama mega au aku meri kita duit uhh asai sepi aku tadi eh diploma RM100 pom enam pun RM100 au laban pom enam ditu enggau diploma sama tarap deh. Diploma tarap sida ka. Enti nuan ngagai pom enam, nuan dianggap diploma enti nuan pas. Degree baka selama RM200. Au. Enti anak nuan keputusan cemerlang, au, nadai salah. Au, betemu enggau aku lalu aku nya tadi berandau enggau bala JKK meri pemeri ngagai kitai serumah. Au, nya utai ka dipadahka aku kita laban asai siti aku siti pembelajaran nya tadi eh enti anak nuan uchu nuan nya tadi datai degree nya ulih ngangkatka pengidup diri sebilik ari ekonomi kini ari segi ruang bilik nuan au deka maju. Haa tu orang enggau belagu tu lagi. Steady ya. Agi boleh tahan ah. Sigat agi sigat. Tu deh. Lagu penyanyi tu neh. Oh penyanyi tu. Bala penyanyi-penyanyi kitai JKK Rumah Andrew tu enggau pertandingan. Steady ngam. Jadi ke pengerami kitai pengerami gempuru makai segulai begulai enggau JKR enggau ati ti gaga. Nya aja. Terima kasih. Ok terima kasih tuan Rumah Andrew Abak di atas peresemian kitai ba pengerami makai begulai enggau diri serumah ba Rumah Andrew Abak Ana Jawi. Nyadi sekali agi kena simbolik kitai bejadi ke pengawa kitai ke lemai tu ngangkat ke pengerusi pengelola Rumah Andrew Abak meresmi ke majelis kitai enggau mutung kek. Udah nya dijemput Timbalan Encik Johnson, Biro Wanita Puan Embelin Saman, Kaunselor Sebastian Janting anak Takin sereta mega Ibu sama ke pentas kin melah kek tanda peresemian pengawa kitai ke lemai tu. Ok kitai sama bediri enggau lagu Happy Birthday 2024. Bediri kitai sama-sama. Ok tempit jari kita happy birthday lagu-lagu ya. Ok aya tu tulis kitai pengerami kitai ke rumah tu udah mega dipenyadika tuai rumah Andrew Aba. Begulai enggau Timbalan iya Encik Johnson, Biro Wanita Puan Evelyn Samat, Kaunselor Sebastian Janting Anak Takin enggau Pengerusi Pengelola Majlis Encik Robert Anak Maraga. Terima kasih mayuh-mayuh. Tu iya nya Jang Mela. Nyadi pengawa kitai ke baka ke lemai tu deka diteruska baru enggau makan petang iya. Nyadi kitai udah tau berengkah makai. Kira ke enda lama udah kitai makai semua iya ke tembu makai lagi kitai bisi sambung baru enggau pekit karaoke untuk bahagian dewasa udah iya deka disambung enggau karaoke bahagian kanak-kanak. Pengabis iya karaoke kanak-kanak kitai bisi mega fashion show untuk kanak-kanak. Nyadi minta semua bala kitai serumah anang guai pulai laban ke penutup pengawa kitai baka ke sehari tu kitai bisi cabutan tiket betuai. ya. Oh nyadi dijemput semua temuai enggau tuai rumah sereta bala dif-dif kehormat kitai lalu ke tisi tu ulih pemakai apa semua. Okey kitai serumah sama bediri magang enggau begambar au. Sida ke betul enggau begambar bediri magang kitai. Okey. Bah ke serumah bediri. Ambi bisi kingatka jemah ila. Encik Johnson, Biro Wanita Puan Negeri Sabah, Kaunselor Seterusnya Kepentingan Takin dan Fungsi Pulau Negeri Encik Robert Amaran. Terima kasih mayuh-mayuh. Eugene, Mary. Buat entekan namanya acar lawak eh. Orang bukai baka di sebelah penyanyi mesti berubah datai ke depan. Makan apa guys? Makan apa guys? Makan mi guys. Makan mi ya. Okay. Makan makan. Makan dulu guys. Apa ni? Daging masak hitam. Hero wanita. JKK. Andrew Abak Hero wanita.